Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya teman-teman sekalian? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Oke, kita ketemu lagi di channel Seblak Palu bersama Kang Husen. Kali ini saya akan membuat sambal rica-rica khas Palu, di mana ini biasanya dipakai untuk olesan ikan bakar. Oke, teman-teman sekalian, saksikan terus videonya. Oke, selanjutnya kita akan ulek cabai sama cabai keritingnya, diulek kasar aja teman-teman. Oke, untuk mempermudah pengulekan saya akan masukkan garam sekitar setengah sendok. Oh iya teman-teman, saya ralat tadi garamnya cuman seperempat sendok aja karena cabenya cuma sedikit. Kemudian kecinya seujung sendok saja atau sedikit saja. Oke, teman-teman sudah boleh ini. Selanjutnya kita akan masukkan bawang merahnya. Oke, saya iris-iris dulu bawang merahnya. Bawang merahnya saya pakai sekitar 10 siung. Oke, untuk bawangnya juga teman-teman diuleknya jangan terlalu halus, biar agak kasar aja. Oke, sudah boleh teman-teman. Selanjutnya kita akan masukkan tomat. Kita akan iris-iris dulu. Iris kotak supaya lebih memudahkan untuk menguleknya nanti.
Jadi kalau tomatnya teman-teman kita akan ulek agak halus nih. Oke, teman-teman sudah cukup kita plating dulu. Oke, sudah selesai. Oke, selanjutnya kita masukkan air asam jawa 1 sendok. Selanjutnya kita akan masukkan minyak panas ya, kurang lebih sekitar 5 sendok. Oke, kita aduk. Luar biasa, Masya Allah teman-teman, harum sekali. Oke teman-teman, yang terakhir kita akan masukkan lemon cuy atau jeruk kasturi. Tujuannya untuk menambah asam campur pedas. Pedas-pedas asam segar pokoknya intinya. Kita buang dulu bijinya. Oke, sudah tercampur aduk, kita akan tes rasa. Masya Allah, pedas, asam, segar, sangat recommended sekali teman-teman. Oke, alhamdulillah teman-teman sudah selesai sambal rica-ricanya, sangat-sangat cocok sekali dengan olesan ikan bakar. Oke teman-teman sekalian, demikian video kali ini, mudah-mudahan bermanfaat, dan dukung terus channel ini dengan cara like, komen, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.